Los problemas nacen de los espacios en blanco, crecen porque la dirección no los ve y al final acaban estrellándose. Quédate con tres valores: 1, 10 y 100. Vamos a ver hoy cuánto cuesta los espacios en blanco que hay en tu organigrama para tu empresa. Quédate, que empezamos. Hola, muy buenas tardes, soy Lucas López, fundador y CEO de Sycaris, y en este vídeo quiero explicaros uno de los problemas que ocurre asiduamente cuando tratamos con clientes, y es el problema de la mala comunicación entre departamentos. Veíamos en vídeos anteriores, cuando estamos tratando e intentando entender, haciendo nuestro diagrama de Pareto, o escuchando la voz del empleado con ese voice of employee y ese voice of the customer, a veces vemos que nuestro problema no viene directamente porque cometamos fallos, en el sentido de algo mal hecho, o no viene porque no tengamos una ética empresarial buena, eso puede estar, pero sin embargo hay pérdidas de tiempo, esa parte del link que decíamos. ¿Y cómo la vemos? La vemos porque de repente puede pasar que nos entra una posible venta de 100 millones de euros del comercial, el comercial se lo manda a finanzas y sin embargo desaparece, ahí se queda, y al cabo de 2 semanas, ¡ay! ¿Qué estaba pasando con la oferta comercial? ¿Y qué ha pasado? Que esa oferta comercial se ha perdido. ¿Por qué se ha perdido? Se ha perdido porque ese posible cliente que vamos a tener al final se ha buscado otro proveedor, simplemente porque no había una buena comunicación entre departamentos. Bien, este ejemplo, evidentemente, los 100 millones lo he puesto como caso ejemplo, es inventado, pero sí es importante que entendáis el concepto. Es importante entender el concepto de si no tenemos una buena cohesión interdepartamental, si no entendemos cuáles son los objetivos, quién es el dueño de los procesos para alcanzar esos objetivos y cómo se van a aplicar, al final podemos tener esas pérdidas. ¿Y os acordáis del 1, 10, 100? Pues ese 1, 10, 100 quiere decir que cada euro que gastaría en prevención, como lo que estamos haciendo aquí, te cuesta 10 euros en corrección, que te cuesta 100 si llegamos al cliente final. Claro, 100 euros parece poco. Pero ¿cuánto es ese 1? Ahí está la clave de este aspecto. Ahí está la clave de cuánto te está costando el tener estos agujeros en tu empresa. ¿Cómo solucionamos este problema? Este problema lo más fácil es solucionarlo a través de una metodología que también existe, que también se usa y es coexistente con Lean Six Sigma, que es la de Rambert Brache, que de hecho también responde a por qué hay gente que se va de la empresa cuando encima el problema no viene, como veíamos en vídeos anteriores del TQM, no viene de la ética, viene porque directamente se va. ¿Y por qué se va ese empleado? Puede irse porque esté quemado. Porque está quemado porque las cosas no funcionan. Y eso puede quemar. Y de nuevo recordamos que un empleado se vaya me puede costar hasta un por 2 en lo que valía ese empleado anualmente a la empresa, lo cual es una barbaridad, en tanto aprendizaje, curva de aprendizaje, recursos para él y la pérdida del know-how. ¿Cómo vamos a solucionar entonces este problema? ¿Cómo vamos a atacarlo? ¿Cómo Sycaris lo ataca cuando tenemos clientes que tienen esta dolencia, ¿vale? Como el médico. ¿Cómo lo vamos a hacer? Pues lo primero que hay que hacer es aplicar esta metodología, que son ejercicios muy sencillitos. Lo primero que tenemos que hacer es entender un concepto. El trabajo no fluye verticalmente, fluye horizontalmente. Tenemos estructuras verticales, pero el trabajo fluye horizontal. Los departamentos no funcionan normalmente en yo soy un trabajador y entonces le digo a mi manager para que hable con el otro manager y el manager le diga al otro trabajador, tengo un problema. Esos dos trabajadores, esos dos departamentos tienen que trabajar en conjunto de manera fácil y sencilla. Si yo me pongo a meter burocracia, y es algo muy habitual en las empresas, no, siempre a través del manager, imaginemos que no hay problemas de confianza, ¿vale? Para quitar el TQM. Si yo pienso o yo tengo aplicada esa estructura, lo que estoy perdiendo, además de ese gasto de sobreinspección, que además veíamos al principio, además es tiempo de un espacio en hueco en el que no sabemos quién se está ocupando. Y aquí quiero dejaros una frase de Gary Rambler: si pones a un buen empleado, al mejor empleado, a competir contra un mal proceso, el mal proceso ganará siempre. Esto hay que entenderlo muy bien. Si no lo habéis entendido, echad 10 segundos atrás en el vídeo y volver a repetiros la frase. El mejor empleado luchando contra un mal proceso, el mal proceso gana siempre. La solución visual son justamente uno de los gráficos, os dejaré por aquí un ejemplo, que es el gráfico del swim lane. En él vemos cómo está fluyendo el trabajo y qué departamento se va ocupando de esa labor a cada paso que se va dando. Lo que vamos a hacer para cada una de esas partes de la pirámide es hacernos
unos cuadraditos, que va a consistir en unas columnas y unas filas. Bien, en las columnas vamos a poner tres cosas: estrategia, proceso y personas. Y en la parte de las columnas, metas, diseño y gestión. Al final lo que tengo es el diagrama de las 9 cajas, muy típico de Rambert Brache, y lo que vamos a hacer aquí es definir esa interrelación entre las filas y las columnas, entre la estrategia, proceso y personas, y entre los objetivos, el diseño y la gestión. Bien, como vemos, entonces tenemos esta caja, esta matriz de 9 cajas, típica del Rambert Brache, en el que lo primero que tenemos que hacer es hacernos una pregunta: el objetivo. ¿A qué se dedica la empresa? Que sería el cruce entre la parte de organización y la meta, los objetivos, ¿no? Bien, pongamos un ejemplo muy tonto. ¿A qué se dedica una empresa? X, voy a llamarla X. Esta empresa tiene como objetivo ser la mejor empresa de competición de carreras de Fórmula 1. Es decir, tenemos que ser los ganadores en la Fórmula 1. Muy bien, perfecto, nos queda claro. ¿Por qué? Porque si no lo tengo claro, quizá estoy haciendo que mis empleados trabajen para ser los mejores en rally y no en Fórmula 1. ¿Están trabajando mal? A ver, sí, pero es que no tengo claro ni yo el objetivo de mi empresa. Por lo tanto, la parte de la organización empresarial, de la parte estratégica, tengo que tener claro mi objetivo. Cuando conectamos la estrategia con la operación, lo primerísimo es cuál es tu objetivo, qué es lo que quieres hacer. Si no lo tienes claro, no podemos avanzar. Lo segundo que tendríamos, siguiendo la horizontal, teniendo ya la estrategia, sería la parte del diseño. ¿El diseño que tiene la empresa favorece alcanzar esos objetivos? ¿Favorece ser la mejor compitiendo en carreras de Fórmula 1? Imaginemos que yo tengo, en esta empresa que os estoy diciendo, yo tengo a los ingenieros que están trabajando en remoto. ¿Tiene sentido que un ingeniero esté trabajando en remoto? No, lo necesito en las pistas, lo necesito en las carreras, lo necesito en el terreno. Por lo tanto, no me vale. Por lo tanto, yo puedo tener un objetivo claro, pero mi estructura no ser la adecuada y por lo tanto tampoco me vale. Bien, eso sería la parte del diseño. Por último, tendríamos la parte de la gestión. ¿Cómo mido el éxito? ¿Cómo mido que yo soy el mejor en las carreras de Fórmula 1? Pues en este caso sería sencillo, sería ganar las carreras, ¿no? Es bastante sencillo. Bien, vamos a bajar un punto. Vamos a imaginar que voy aplicándolo en toda la pirámide y me voy a la parte del ingeniero que tiene que cambiar las ruedas. ¿De acuerdo? Bien. En esta parte, a este ingeniero, en este proceso de cambiar la rueda cuando estamos en la parada de boxes, nos tendríamos que hacer la misma pregunta. ¿Cuál es el objetivo de este proceso? ¿Cuál es el objetivo de cambiar la rueda? El objetivo de cambiar la rueda es cambiar la rueda en el menor tiempo posible. ¿Estamos de acuerdo? ¿No? Si mi objetivo de la empresa es ser el mejor, tendré, según voy bajando, tengo que tardar poco tiempo cuando estoy en boxes para hacer el cambio de neumáticos. Por lo tanto, tengo que tardar menos. Es bastante sencillo. Pues entonces me iría luego a la parte del diseño. ¿Es lógico y sin espacios en blanco? Y aquí entramos con los espacios en blanco. Imaginaos, siguiendo este ejemplo, que cuando esta persona tiene que cambiar la rueda, hay una persona que tiene la pistola neumática, que quita las tuercas y se queda quieta. Y le dice al otro ingeniero: no, cambia la rueda. Dice: no, yo quito las tuercas. ¿Quién cambia la rueda? Y aquí es donde está la clave de esta metodología y donde perdemos mucho dinero en las empresas. No está claro quién es el protagonista, quién es el responsable de este proceso, y tenemos que tenerlo muy claro en todo el organigrama que estamos construyendo, que de nuevo se trabaja de manera horizontal. Yo tengo a esta altura, no a nivel dirección, a esta altura a una persona que tiene que desatornillar con la pistola neumática las tuercas de la rueda, una tiene que quitarla, otro tiene que ponerla. Y quizá no son del mismo departamento y me da exactamente igual que no sean del mismo departamento. Lo que necesito es saber quién es el responsable de hacer eso. Por lo tanto, si yo lo tengo claro ¿es lógico y sin espacios en blanco? Sí, esta persona es el de la pistola o esta persona simplemente pone y quita la rueda. Perfecto, nos ha quedado muy claro, estaría bien. Y entonces entraría en el último paso, lo que os estaba diciendo. ¿Quién es el dueño del proceso? ¿Quién se encarga de cambiar la rueda? Y entonces ahí tendría que definir para el proceso de cambiar la rueda toda la parte que implica el cambiar la rueda, lo cual significa la tuerca, cambiar la rueda una por otra, el tener la rueda preparada, ¿vale? Todo esto es lo que tengo que tener muy claro, y cuanto más claro lo tengo, más fácil es asegurarse de que si algo pasa, no es ir acusando de uno es el culpable, no, simplemente directamente dirigiría mis esfuerzos a
¿Qué es lo que ha pasado? ¿Por qué no hemos llegado? ¿Gracias a qué? A que tengo el objetivo claro. ¿Veis entonces cómo se van relacionando, no? Si yo tengo el objetivo claro de tengo que cambiar la rueda en el menor tiempo posible y tengo el proceso claro de no tengo fisuras ni espacios en blanco, soy capaz de, en un Swimlane Diagram, de ir diciendo quién hace qué, soy capaz de seguir sin ninguna duda, ningún espacio, quién va haciendo qué, al final, con esos responsables que decimos, al final sería capaz de cambiar la rueda. Bien, pues si tengo este proceso claro, que normalmente es la parte que está en el management, en estos cargos medios, entonces puedo bajar la parte del empleado, cuya primera pregunta, poniendo los objetivos, sería ¿qué se espera el empleado? ¿El empleado entiende cuál es su objetivo? Si el proceso lo tengo bien definido, entonces claro que puedo bajar y el empleado puede saber mi objetivo como persona que tengo la rueda nueva en mano y voy a quitar y poner la vieja y poner la nueva, tengo claro que mi objetivo es hacerlo en el menor tiempo posible. Eso es lo que tengo que hacer, tengo que cambiar la rueda. La siguiente pregunta sería si tengo las herramientas correctas. ¿Tengo las herramientas correctas para ejecutar esa tarea? De la misma manera que veíamos en el caso anterior, en la parte del proceso que no tenía espacios en blanco, ahora tengo que asegurarme que el empleado en esa tarea que tiene que hacer tiene todas las herramientas necesarias para hacerlo. Otro ejemplo muy tonto. El mismo empleado que cambia la rueda, en este caso imaginemos son las tuercas, le doy una llave Allen. Una llave inglesa. Evidentemente no va a poder ser el más rápido. No porque no lo haga bien, no porque no esté motivado, el tío puede intentar hacerlo lo mejor posible, lo más rápido posible, pero la herramienta que está usando no es la adecuada. Tendría que usar una pistola neumática. No digo, y a veces pasa en las empresas, no tenemos el material de última tecnología. Y no pasa nada. Lo importante es entender que quizá está ahí mi problema. ¿Para qué? Para cuando yo tenga una metodología bien asentada y recupere mi margen operativo, sí podré dedicar inversión a aquellos puntos donde más lo necesito. Si yo sé que estoy perdiendo parte de mi margen operativo solamente porque no tengo la herramienta adecuada en un proceso determinado porque una persona lo está haciendo, seré capaz, cuando llegue el momento y tenga beneficios, de atacar exactamente en el punto que tengo que atacar y no tener que volver a hacerme auditorías hipercomplejas a buscar a ver de dónde viene el problema. ¿De acuerdo? Queda claro. Perfecto. Última etapa. Recibe feedback, recibe incentivos el empleado y aquí vamos a lo último y lo más sencillo de todo. Si yo tengo el empleado en la pistola neumática, ¿de acuerdo? Y este empleado lo hace al revés, en vez de desatornillar la tornilla, imaginemos que es alguien nuevo, que no sabe, y en vez de desatornillar la tornilla, evidentemente lo va a hacer mal. Claro, la primera vez diría, hombre, ¿no te has dado cuenta? Si lo repite constantemente, pues evidentemente la empresa podrá tomar medidas, evidentemente. Pero la primera vez se lo puedo explicar para de, aquí es la manera como hay que hacer las cosas. Aquí entraríamos también en varias cosas que habíamos hablado de Lean, como los procedimientos, que en un principio, evidentemente en una carrera, por ejemplo, no puedo tener una hojita leyendo, porque tener la hojita leyendo solo vale para que pierda tiempo leyendo la hojita. A veces no puedo tener esa hojita, pero lo que sí puedo hacer es tener esa hoja preparada para que esa persona, antes de tener que hacer la tarea, llegue, mire, diga, vale, tengo que hacer todas estas etapas y entonces lo ejecuto. Lo ejecuto mecánicamente, porque ya al final se lo sabe, practicando una y otra y otra y otra vez, ¿de acuerdo? Pues esta manera de entender los problemas es muy interesante porque, como decíamos al principio, lo que soy capaz de prevenir, ese euro que me cuesta prevenir, al final consigo no gastar 100. Y de nuevo, si yo tengo, por ejemplo, este tipo de procesos que seguro que vais a encontrar en vuestras empresas, si los cuantificáis, si los detectáis, que estaréis en la parte del 10, entended que un cliente, que si lo detecta un cliente os costaría 100. De nuevo vemos que todo esto, como siempre, impacta en los márgenes operativos y tenemos que tener mucho cuidado de que no llegue al cliente, porque de nuevo nos impacta en la voz del cliente y demás. Esta matriz de 9 cajas es muy interesante y os quiero dar un último dato que es muy crítico. Si pensáis que en vuestra empresa no está pasando esto, os recomiendo que os hagáis un Gemma Walk, eso de bajarse al terreno y darse un paseito. ¿Por qué? Como decía Sidney Yoshida en El iceberg de la ignorancia, este 1-10-100 que hablamos antes, la dirección solo conoce el 4% de los problemas que realmente tiene una empresa, un negocio. Los mandos medios conocen el 9%. Los supervisores, los jefes de los empleados de último nivel, conocerían el 74%. Y son los trabajadores del día a día los que conocen el 100%. No digo que tengáis que contratar corriendo una consultora, pero
sí os recomiendo que hagáis este paseíto, este ver por el terreno lo que está pasando, preguntar al empleado, de nuevo, al final no es más complejo que un walk, y al final este iceberg es muy importante porque va a hacer que tu empresa, tu negocio, en vez de pasarse la vida pagando facturas de 100 euros, pueda arreglarlos, cada una de ellas, con un solo euro. Así que nada, hasta aquí chicos el vídeo de hoy, espero que os haya gustado. Como siempre, si piensas que alguna de las cosas que hemos hablado puede estar pasando en tu negocio, puede estar pasando en tu empresa, como siempre, no dudéis en contactar a contact@sicaris.com, en el que os acompañamos a desbloquear el verdadero potencial de vuestras empresas. Y como siempre, si te ha gustado este vídeo, dale a like, suscríbete para más contenido, más charlas que tenemos de manera informal sobre cómo tener mejora continua, cómo aumentar nuestro margen operativo y llegar siempre un paso más allá. Muchas gracias. Hasta luego.